เอาให้มิสเตอร์เจมาอธิบายมาสอนดีกว่าจะได้ไม่ต้องนั่งแปลมิสเตอร์เจอ้าวให้มิสเตอร์เจteacher อ้าวให้มิสเตอร์เจ teacher แล้วมีคนแปลใหม่หนึ่งอ้าวคนมาใหม่ถามได้ทุกอย่างให้มิสเตอร์เจตอบดูสิอ้าวเลยเอาถามได้เลยยอมจอยDo you any question? Every question? Hello. Good morning, Mr. J. อันนี้มาจากไหนก่อนมาจาก Australia. I'm from Perth, Australia. Yeah, I've lived in there about more than 10 years. Yeah. I've been listening to your talk. I have to admit that it's make me cry when I listen. So it's quite easy to understand because for me it's quite lag behind. I've seen Luang Ta 3-4 years ago, first time. But then when I moved back and in COVID, I haven't been back for 3 years. For the last 3 years, I'm quite like probably lazy, not to listen to the talk but not practice that much. Do you have any advice that how can I like to keep progressing, but I don't want to have like a wanted, because I don't want to have like a big goal, because for me it's the simple goal. Yeah, can just have the advice how can we keep practicing in the normal life, because I have to go back to work. Yeah. Thank you. Can you tell me briefly what your practice is like now? That is, do you sit or walk meditation every day or sometimes? And when you do, how long do you practice? Yeah. Before I'm practice by sitting meditation, but very short, just half an hour, and to have like some room, just keep. But then that way I just try to stop thinking of everything, and sometimes it just doze off. But then that's why I change to just walking. Walking is a short distance. But again, it's not every day. It's sometimes, and a few, like half an hour, 15 minutes, yeah. Okay. But I'm more like listening to the Dhamma talk. I can't attend the clubhouse because the time difference, so I just start working, but I just listen to the sound crowd, yeah, okay. apart. Okay, thank just you. to want to understand what should we be done. Yeah. Okay. If we wanted to learn to swim and all we did was read books about it, watch it on TV, watch it on YouTube, but never got in the water, we can't learn to swim. The Dhamma is the same. Many people over-listen and under-practice. So, establish a routine that you're very faithful in following. Don't make it too difficult, or you won't do it. Like going on a diet, and then we can't follow that diet. It's too difficult for us. So, I suggest that you sit or walk in meditation every single day. No excuse. None. There's nothing in your life that makes you too busy. We're all busy. But your commitment to Dhamma has to be the most important thing in your life. And it takes that kind of energy to get the insights and the benefit from the practice.
Are we waiting for you to translate? Or is it just English today? แปลก่อนเป็นช่วงให้นิ่มทั่วโลกเดี๋ยวคนไทยฟังไม่รู้เรื่องถามว่ายังไงตอบว่ายังไงเอาแบบสรุปเลยให้ออกจากใจเราไม่ต้องแปลเวิร์ดไปเวิร์ดนะค่ะกราบนมัสการค่ะหลวงตากราบขอโอกาสแม่ชีแล้วก็สหธรรมนะคะก็คำถามก็คือว่าต้องการขอคำแนะนำที่วิธีการปฏิบัติง่ายๆในชีวิตประจำวันนะคะแล้วลุงเจก็ถามว่าชีวิตประจำวันตอนนี้ปฏิบัติยังไงบ้างนะคำตอบก็คือว่านั่งสมาธินิดหน่อยแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะง่วงหลับไปนะคะหรือว่าปฏิบัติครึ่งชั่วโมงหรือ15 นาทีนะคะทีนี้คำตอบของลุงเจก็คือว่าถ้าเราอยากจะว่ายน้ำเนี่ยถ้าเราแค่อ่านหนังสือหรือว่าดูทีวีเราไม่ลงน้ำเราก็ไปไม่ถึงไหนเพราะฉะนั้นธรรมะก็เหมือนกันจะต้องจัดเวลาให้กับตัวเองแล้วก็ต้องซื่อสัตย์กับเวลาอันนั้นนะคะเหมือนกับคนที่จะลดความอ้วนเนี่ยก็ต้องทำตามนั้นแต่ว่าเอาที่ทำไม่ยากที่สามารถทำได้ค่ะแล้วก็ต้องทำให้ทุกวันค่ะ So strong determination is a virtue and patient perseverance is its partner. So it's good that you don't expect too much, but you must strengthen the practice because right effort is also essential. And you can imagine no one in the world achieves anything notable without effort. Translate. ก็ความตั้งใจนะคะความตั้งใจแล้วก็ความภาคเพียรแล้วก็อย่าไปหวังอะไรมากมายนะคะแล้วก็ต้องมีความเพียรชอบเพราะว่าไม่มีใครที่สามารถจะประสบความสำเร็จได้โดยที่ไม่ลงมือแล้วก็ไม่พยายาม Perhaps we could also speak privately at another time, but basically Lung Cha said, Ajahn Cha said, we're never too busy to breathe. That can be a kind of mindfulness that helps stabilize the practice. We cannot be very mindful if we don't have enough samadhi to keep the mind on target, on task. So sati and samadhi are partners, and we can't do without one of them. And together they bring us to the wisdom of our own liberation. ก็บอกว่าถ้ามีปัญหาอะไรก็เดี๋ยวคุยกันหลังใหม่ก็ได้นะคะแล้วก็เหมือนกับที่หลวงพ่อชาบอกนะคะถ้าคนเราไม่ลืมหายใจเราก็สามารถที่จะปฏิบัติได้แล้วก็จะต้องมีทั้งสติและสมาธิเป็นเพื่อนกันค่ะอยากให้มิสเตอร์เจพูดตั้งแต่เบื้องต้นเลยสมถะมีคำบริกรรมตั้งแต่สมถะแล้ววิปัสสนาแล้วก็ที่สุดยึดสิ้นอัตตาตัวตนเข้าไปถึงธรรมชาติเดิมแท้เรียงระดับมาเลยหลวงตา would like you to talk about samatha how you practice from the beginning to end from beginning and all the way to how to let go of the self จนถึงนิพพานเลยเรียงลำดับไป all the way to nibbana เพราะว่ามีคนมาใหม่เยอะ because there are a lot of newcomers. My practice was watching the breath, anapanasati, and I worked, as we all do, to keep the mind on the breath for longer and longer periods of time. A common mistake that I made, and I hear other people as well make, is thinking that there should be no thought
while you're practicing samatha. This is impossible. It's impossible. It's the job of the mind to have thoughts. So we're just asking those thoughts to be more quiet. Put them in the background. Like when we're shopping in a shopping center, very often there's some music. We don't pay attention to it unless we like the song. Otherwise, it's just there. So first of all, don't be concerned if there are thoughts, memories, emotions that come up in your mind when you're practicing samatha. ลุงเจก็บอกว่าเริ่มต้นด้วยการฝึกอานาปานสตินะคะเพราะว่าเขาก็ทำงานและทีนี้เวลาที่ทำงานเนี่ยจิตมันก็ทำของมันไปด้วยนะคะแล้วก็โดยทั่วไปเนี่ยเราจะมีความคิดที่ผิดอยู่อย่างหนึ่งคิดว่าเวลาปฏิบัติสมถะเนี่ยเราจะไม่คิดแต่มันเป็นไปไม่ได้อย่างเพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของจิตที่จะต้องมีความคิดอย่างเหมือนกับเวลาเราไปช้อปปิ้งเนี่ยมันจะมีเสียงเพลงที่เปิดให้เราฟังมันก็มีเสียงเพลงมันก็มีอยู่แต่เราก็ไม่ต้องสนใจกับความคิดความจำหรือว่าความอะไรที่เกิดขึ้นค่ะ Our goal is to catch when we have become attached to some thought or memory or emotion that comes up while we're practicing our samatha, bhutto or anapanasati, whatever your object of meditation is. There will be thoughts that you become interested in, and you'll forget the meditation. And our goal is to come back as quickly as we can. And with practice, the mind will be like a rubber band. It will stretch and then it will snap back. จุดประสงค์ก็ในการปฏิบัติก็คือเมื่อเวลาที่ให้เราสามารถที่จะจับความคิดได้ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะเป็นความคิดความจำหรือว่าอารมณ์ที่เกิดขึ้นในขณะที่กำลังปฏิบัติเนี่ยไม่ว่าเราจะปฏิบัติพุทโธอานาปานสติหรืออะไรก็แล้วตามนะคะความคิดที่เราสนใจเนี่ยทำให้เราอาจจะลืมว่าเรากำลังปฏิบัติอยู่เพราะฉะนั้นจะต้องดึงกลับมาเหมือนกับยางหนังสติ๊กอะค่ะต้องดึงมันกลับมาอย่างนั้น The mind quiets down when it only has one job to do. It stays chatter mind when we don't try to control it. And I think of it like training a puppy dog. At first, the dog will not follow our instruction. We say, come, sit, stay. But it cannot. Run off. But slowly the dog matures, and after some time, it will come, sit, and stay. That's our goal in samatha meditation. จิตเนี่ยมันจะสงบลงเมื่อเราให้มันทำงานแค่หนึ่งอย่างนะแล้วก็ตอนที่เราไม่พยายามที่จะไปควบคุมมันนะคะอันนี้การฝึกเนี่ยก็เหมือนกับการสอนหมานะคะตอนแรกมันก็จะดื้อนะคะเราบอกให้มันนั่งให้มันอยู่เฉยๆมันก็จะวิ่งไปทีนี้แต่ว่าถ้าเราทำบ่อยๆมันก็จะค่อยๆเชื่องแล้วมันก็จะกลับมานะคะนี่ก็เป็นหลักที่ลุงเจใช้ในการปฏิบัติสมถะค่ะ A second common mistake for us all is to imagine that we need a very strong, powerful samadhi. That unless we have a really great samadhi,
we can't practice Dhamma properly. This is wrong view. ข้อปฏิบัติที่ผิดอีกอย่างหนึ่งที่เรามักจะมีก็คือเราคิดว่าเราจะต้องมีพลังสมาธิที่เข้มแข็งแก่กล้าอะไรนี่ฮะอันนี้เป็นมิจฉาทิฏฐิอีกอย่างหนึ่งค่ะ As the mind quiets, it gives an opportunity for Dhamma to come up into your consciousness. Before, it was so noisy. You can't hear Dhamma. You don't know if it's there or not. But as the mind quiets, then Dhamma by nature will come up into the mind for you to consider. พอจิตนิ่งลงเนี่ยก็ธรรมะก็จะเกิดขึ้นในจิตและก่อนหน้านี้นี่จิตมันวุ่นวายก็ธรรมะก็จะไม่เข้าในจิตค่ะ You're going to need more paper. I've already mentioned that it's wrong view to think that there should be no thinking in your practice. We need to consider, analyze, investigate, ponder the Dhamma teachings of our Lord Buddha. ที่กล่าวไปแล้วนะคะว่าข้อผิดพลาดนี่ก็คือเราพยายามที่จะไม่คิดแต่ว่าอันนี้เราจะต้องนำธรรมะมาวิเคราะห์ค่ะ This is the transition between samatha and vipassana. Now we have quieted the mind. That's the goal of samatha. And it's capable, it's ready to be used as a tool, like sharpening a knife. We sharpen the knife, we put it in the drawer. It's no good in the drawer. We have to cut the vegetables, use it to prepare the food. So now we've calmed the mind sufficiently to use it as a tool to see what we have understood or not understood about some Dhamma teaching that has come up. It's come up as a gift. It came up to free you from wrong view, from wrong effort, from your imaginations about Dhamma. So we want to treasure that opportunity and open the package. ก็ช่วงนี้ที่เราวิเคราะห์ธรรมะนะคะมันจะเป็นช่วงรอยต่อระหว่างสมถะกับวิปัสสนาเมื่อจิตมันนิ่งลงแล้วเนี่ยก็สามารถเข้าไปอันนี้คือสมถะนะคะก็นำไปสู่วิปัสสนาอันนี้ก็แสดงว่าจิตเนี่ยอยู่ในสภาพที่ ready ที่เหมาะสมนะคะแล้วเราก็ใช้อันนี้เป็นเครื่องมือในการที่จะรับมีดเหมือนกับเวลาเราทำครัวเนี่ยแทนที่ว่าเรารับมีดแล้วเอากลับไปเก็บไว้ในลิ้นชักทำไมนะคะเมื่อจิตมันนิ่งแล้วก็ต้องเอาสมถะอันนี้เป็นเครื่องมือในการที่จะช่วยให้เราได้เข้าใจธรรมะมากขึ้นเมื่อธรรมะเข้ามาในจิตเนี่ยเป็นไปเพื่อปลดปล่อยให้เราออกจากอวิชชาอันนี้เป็นโอกาสของเราค่ะ Now, as we're contemplating the Dhamma, it will be likely that the mind will wander off to some topic other than the Dhamma. And we may have to bring it back to our samatha practice. Calm it again, investigate again, it runs off, and the time it stays off will get shorter and shorter, and the time you can practice vipassana will get longer and longer.
ในระหว่างที่เรากำลังนั่งวิปัสสนาอยู่เนี่ยก็เป็นไปได้ที่ว่าจิตมันจะออกไปคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้นะคะเราต้องเอาจิตกลับมาให้อยู่กับสมาธิก็ถ้าเผื่อมันไม่อยู่ก็ทำสมถะอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ถึงโยงไปสู่วิปัสสนาแล้วก็เวลาที่หายไปที่จิตมันจะวิ่งออกไปสู่เรื่องนั้นเรื่องนี้มันจะค่อยๆสั้นขึ้นค่ะA common standard for practicing samatha or vipassana is about an hour. So we work day by day like exercise. We increase the exercise slowly, day by day. We can't lift 100 kilo first day. 5 kilo. 5 minutes, 10 minutes, but our goal is to reach about an hour. For whatever reason, the mind does not usually calm down for beginners in a short time. So the first goal then is strengthen the mind by increasing the time that you practice. โดยทั่วไปนะคะก็จะฝึกประมาณ1ชั่วโมงนะคะทำให้ทุกวันเหมือนกับการออกกำลังกายเนี่ยแล้วก็ทำให้มากขึ้นเหมือนกับเวลาเรายกน้ำหนักเนี่ยไม่ใช่ว่าวันแรกเราจะยกได้ถึง100กิโลนะคะก็ค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็พยายามทำให้ถึง1ชั่วโมงเพราะว่าจิตเนี่ยมันไม่สามารถที่จะนิ่งได้ภายใน1ชั่วโมงค่ะไม่สามารถนิ่งได้ภายในระยะเวลาสั้นค่ะThe other obstacle besides the mind, crazy mind, is the body doesn't like to sit still. No body likes to sit still. This is an obstacle that we must defeat. Sorry, we can't get around the idea that the body we feel the body's pain. So this requires also a stronger concentration, that we don't keep listening to the body shouting at us, time to stop, get some food, get a drink, check your phone. We have to learn to bring the mind back to samatha or to vipassana in spite of the discomfort we're having while we sit. อีกอย่างนึงก็คือจิตนะคะมันก็ไม่อยากจะนั่งนานนะคะกายมันก็ทนไม่ได้เหมือนกันอันนี้เป็นปัญหาที่เราจะต้องเอาชนะให้ได้นะคะกายมันจะเจ็บเราก็จะต้องมีสมาธินะคะมีสมถะเอาไว้แล้วก็ไม่ต้องไปสนใจว่ากายมันจะเป็นยังไงจิตมันจะว่ายังไงมันจะบอกให้หยุดหรือให้ไปดูมือถือหรือให้ไปกินข้าวหรือจะอะไรก็แล้วแต่ต้องดึงจิตกลับมาสู่สมถะและวิปัสสนาค่ะ So we're strengthening the mind every time we bring it back from chatter mind, and every time we bring it back from the body shouting at us. ทุกครั้งที่เราดึงจิตกลับมานะคะจิตเนี่ยมันก็จะมีพลังนะคะมากขึ้นนะคะทุกครั้งที่ดึงกลับมาทั้งกายและจิต Sometimes right effort is translated as energy, the right energy, and to gain maximum benefit from our practice, we need a very focused energy. There's a saying in English, it's a tough nut to crack. Right effort ความพยายามที่เรียกอะไรพยายามสัมมาวายามะขอบคุณค่ะก็แปลได้ว่าเป็นพลังนะคะเป็นพลังที่เราจะต้องใช้นะคะแล้วก็
มีประโยชน์อย่างสูงสุดนะคะแล้วก็มีคำอะไรสุภาษิตอังกฤษนะคะว่าอันเนี้ยมันเหมือนกับ toughness to crack ก็คือเหมือนกับผลอะไรนะนัททั่วที่มันแข็งๆที่จะต้องทำให้แตกค่ะ Okay. So now we're calm enough. We're reflecting on Dhamma, and whenever the mind wanders, we're bringing it back. And this strengthens our determination. We just keep pushing our determination to practice with right effort, and right view, right understanding, right sati, right samadhi, and we're guaranteed. Buddha gives a written guarantee. We practice in harmony with the teachings, we're bound to be successful. เพราะฉะนั้นก็สรุปว่าเราจะต้องพิจารณาธรรมะนะคะแล้วก็พยายามดึงจิตกลับมาแล้วก็ทำความตั้งใจเนี่ยให้มันมั่นคงนะคะแล้วจะต้องมีสัมมาวายามะนะคะมีสัมมาทิฏฐิแล้วก็มีสัมมาสมาธิสัมมาสตินะคะก็ต้องเชื่อพระพุทธเจ้านะคะถ้าปฏิบัติตามนี้แล้วเราก็จะประสบผลสำเร็จ It's boring. It's tedious. It's not fun. It's discouraging. It's depressing. These are all tricks the mind plays on us to make us want to stop. We have to defeat every one of them. We have to see they've come up. They're not our friend. Let them go. And we just do this day by day by day. Lord Buddha is our best example. Almost 7 years, he tried so many different techniques. He nearly died from starvation. He would faint when he was walking. He got up. He tried again. And the night he sat down for his night of liberation, he said, I won't get up if I die. And my bones turned to dust. Now, that was 7 years of practice. It was not the first night he ran off from the palace with his horse and his servant. No, we can't do that to begin with. But all of our teachers who are inspiration to us, they just kept trying. And we have them as a living example. It works. We can do it. They're human being, we're human being. Why not us? The only reason is we're too lazy. การปฏิบัติเนี่ยบางทีมันก็น่าเบื่อแล้วบางทีมันก็ท้อแท้ใจบางทีมันก็เศร้าส้อยมันหลายๆอย่างปนกันมันไม่ได้สนุกนะฮะมันเป็นสิ่งที่จิตเนี่ยมันพยายามที่จะมาเล่นกับเราให้เราหยุดทำนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาชนะตรงนี้ให้ได้แล้วก็อย่าไอ้จิตตัวเนี้ยมันไม่ใช่เพื่อนเราเพราะฉะนั้นต้องปล่อยวางมันไปนะฮะแล้วก็ทำให้ทุกวันแล้วก็ต้องยึดพระพุทธเจ้าเป็นตัวอย่างนะคะเพราะว่าพระองค์เนี่ยปฏิบัติมา7 ปีเต็มนะฮะแล้วเกือบที่จะเสียชีวิตไปจนถึงวันที่ท่านอธิษฐานจิตว่าจะไม่ยอมลุกจากที่นั่งจนกว่าจะบรรลุธรรมนะฮะเพราะฉะนั้นการบรรลุธรรมของพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ใช่เป็นวันแรกที่ออกมาจาก
ออกมาจากพาเลสออกมาจากวังนะคะแล้วจะบรรลุเลยเพราะฉะนั้นท่านเป็นครูแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับเราที่จะทำให้ได้เพราะว่าท่านก็เป็นมนุษย์เราก็เป็นมนุษย์เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำตรงนี้ให้ได้ Was there anything else Lung Ta wanted me to cover in this introduction? I can't remember. ลุงเจถามว่าหลวงตามีอะไรที่จะให้เขาพูดอีกไหมคะในหัวข้อนี้ค่ะมนฟังลุงเจทั้งหมดแล้วเข้าใจรวบยอดได้หรือยังถ้าเข้าใจไม่รวบยอดไม่ได้ให้ถามตัวเองแปลถามเองเข้าใจค่ะเข้าใจต้องการความเข้าใจอะไรเพิ่มเติมไหมไม่มีค่ะไม่มีอันนี้เคลียร์ค่ะ